يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم السلام عليكم ورحمة الله. Лакхаволча Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Лакхаволча Дала вай Ӏомадеча хӀаман а, дӀахьехача хӀаман пайда эца а иман, товфикъ лолда вайна. Вай хьадисаш дешаш дар-кх вай Элчан, صلى الله عليه وسلم, «Аль-Арбаун» яхаш долаш дола жай, 42 хьадис шийга хьоахадаь, Элчан хьадисаш белгалдоахаш, цар маӀанаш доашхаш а дар вай. Тахан, иншааллахӀ, диълагӀа долаш дола хьадис дешаш да вай. Из хьадис: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дийцар, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчано дийцар тхога, وهو الصادق المصدوق, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Из Элча, صلى الله عليه وسلم, ше хьадувцаш дола къамаьлага бакълувш волаш, иштта, дий хьона, лакхаволча Дала ше мел оалаш дола хӀама бакъ долаш ва аьнна тешал даь волаш вола Элча ва из, аьлар цо, صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Шох хӀара саг лакхаволча АллахӀа из хьакхоллар шун наьна керахь шо долча хана, наьна керахь шо долча хана шо хьакхоллар 40 дийнахьа хий долаш да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хий долаш да яхар фу аьлла да аьлча, лакхаволча Дала из дезалхо хьахулийташ долаш дола хий да-кх цига дувцаш дар. ثم يكون مضغة مثل ذلك. ثم يكون مضغة مثل ذلك. ТӀаккха, дий хьона, из массал ха, 40 ди яхар да-кх из, из массал ха лакхаволча АллахӀа доттан цӀий долаш йоаккхийт цу хинга, йоах лакхаволча Дала. ثم إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك. Цул тӀехьагӀа лакхаволча Дала из массал ха йоаккхийт 40 дийнахьа. Иштта, дий хьона, из хий доаккхаш мо, из массал йолаш йола ха йоаккхийт доттан цӀий долаш. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀехьагӀа цкъа кхаллал йолаш йола, дулх чӀегӀилг массал йолаш йола хӀама хьа а хилийта цу доттан цӀийнагӀа, иштта, дий хьона, из массал ха йоаккхийт, то есть 40 доаккхийт, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа из 40 ди ма даьллинге, из доттан цӀий хинна, цул тӀехьагӀа кхы а 40 дийнахьа, дий хьона, цкъа кхаллал йолаш йола дулх чӀегӀилг, цох дулх долаш, кхы а 40 ди ма даьллинге, лакхаволча АллахӀа цу керахь доагӀаш долча цу хӀаманга АллахӀа малейк дайт. فينفخ فيه الروح, цу малейко са чудохийт цу керахь доагӀаш долча хӀамах. ويؤمر, цу малейкага лакхаволча АллахӀа амар ду, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, بأربع كلمات, диъ дешаца лакхаволча АллахӀа амар ду цунга, диъ хӀама дӀаязде аьнна: بكتب رزقه وعمله وأجله وشقي هو أو سعيد. Цун, дий хьона, рузкъа дӀаязде, укх дунен чу цо дуаргдолаш дола рузкъа. Иштта лакхаволча АллахӀа цунна оттаяь йолаш йола зама, укх дунен чу цу саго йоаккхаргйолаш йола зама, из дӀаязде, фу ха йоаккхаргья цо дунен чу. Иштта, дий хьона, цо укх дунен чу ергйолаш йола Ӏамал, фу Ӏамал ергья цо, из дӀаязбе. Иштта, дий хьона, яххера цу сага, дий хьона, цу керахь доагӀаш долча цу бера верза моттиг малагӀа хургья. Даькъала хургда из, е даькъаза даьнна, дий хьона, даькъаза баьнна никъ хоржаргба цо, цу шиннех цо фу хоржаргда, из дӀаязде аьнна, лакхаволча Дала амар ду, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла Элчан цӀерагӀа хьадувцаш: فوالذي لا إله غيره, аз Даьлах дув ма буъ шоана, йоах, шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш вола кхы Даьла воацаш волча АллахӀах дув ма буъ аз шоана, йоах: إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Шох цхьанне хийла, дий хьона, ялсмале гӀоргволаш волча сага Ӏамал хьаю шоана, йоах, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Сел чӀоагӀа, дий хьона, цу ялсмале гӀоргволаш волча сага Ӏамал цу саго хьа а яь, цу сагаи ялсмаленеи юкъера моттиг сел дӀагаргваха, цу ялсмале дӀачуваха сел из дӀагаргваха, дола массал мара юкъ йоацаш, локоть массал мара расстояние йоацаш, иззал дӀагаргваргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Яххера, дий хьона, цунна Дала яздаь долаш дола, тхьовра Дала дӀаяздаь долаш дола китаб, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Элчано ма аллара, цу малейкашка Дала дӀаязде аьнна долаш дола из китаб дӀа а яздай, из хьалха даьле, из дӀаяздаь долаш дола китаб. Яххера лакхаволча Дала цун жожагӀате вахар хьалха даьккхе, из саг дийна жожагӀате вохийт, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Шух цхьанне саго хийла дийна жожагӀате гӀоргволча сага Ӏамал я шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сел чӀоагӀа цу жожагӀатен дӀагарга вахе, сел дукха цу жожагӀате гӀоргболча наьха Ӏамал я, сел чӀоагӀа цунна дӀагарга вахе, цуннеи цу жожагӀатенеи юкъе болаш бола боарам, из доал масал, локоть масал мара дийна кхы расстояние йоацаш цу жожагӀатена, иззал дӀагарга вахе из, فيسبق عليه الكتاب, е хирар ди цунна тӀехьа, из тхьовра дӀаяздаь долаш дола китаб котдоал, из хьалха эккх Даьла кхел. Цул тӀехьа дийна ялсмале гӀоргволаш волча сага Ӏамал хьаю цу саго, е хирар лакхе волча Дала тӀеххьара дийна ялсмале дӀачувохийт из саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта из хьадис дийцар имам Бухари ва Муслима, ер хьадис сахьихь долаш, цӀена долаш дола хьадис да ер. Укх хьадисага хьо хьежача, укх маӀанашка хьо хьежача, укх хьадиса маӀанаш чӀоагӀа кӀоарга маӀанаш долаш, дукха пайда шийгахьа Ӏаламнаха хьа а даьха, валлахӀи, дийца варгвоацаш дукха маӀанаш долаш хьадис да-кх ер. ХӀаьта дийна укханах керттера дари, бусалба наха ха тоам болаш дола хӀама хьоахадаргда вай, иншааллахӀ. Эггара хьалха дийна ер хьадис хьадувцаш волаш вола да Ӏабдуллахь ибн МасӀуд ва, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Вай Ӏадат дар-кх дийна, ер хьадисаш хьадувцаш бола Элчан асхьабаш, царех кӀезигагӀа болаш бола боарам аьнна, царех дийна, уж бусалба наха дӀабовсийташ, царех ха тоам болаш, эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам белгалбоаккхар вай. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, цун кунья, кунья яхар фу аьле да, прозвище яхар да, Абу хьанехк аьле цӀи йоаккх, масала, Абу Ӏабдиллахь аьле. Е дийна Ум аьле цӀи йоаккх, Ум Ӏабдиллахь аьле. Масала, вай иман диллача наьха нана Ӏайшат, رضي الله عنها, цун куньят хиннай Ум Ӏабдиллахь яхаш. Масала, дийна Ӏабдуллахь ибн МасӀуда куньят хиннай Абу Ӏабдуррахьман яхаш. Цун дийна куньят иштта хиннай. Цо дувц, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дувц ер хьадис. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд мала хиннав аьнна аьлча, Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха иман диллача Пайхамара асхьабех сахьаби хиннав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд ибн ГӀафил ибн Хьубайб аль-ХӀузали яхаш ва из. ХӀузайл тайпах хиннав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Доккха тайпа хиннад ХӀузайл яхаш. Цу тайпах хиннав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Из эггара хьалха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀауллуйтта, Макка чу болча хана Пайхамара кӀезига нах мара хьатӀехьабаьнна боацача хана, юххьанца бусалба дин дӀадолалуча хана, эггара хьалха иман диллачарех царна юкъе водаш ва-кх Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Из бахьан долаш аьннад Ӏабдуллахь ибн МасӀуда: رأيتني سادس ستة, ялханена юкъе аргӀанца ялхлагӀа иман дилла вар со, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Из фу аьлча да аьнна аьлча, ялх саг вар, цу ялх иман дилла укх даьла лаьтта. وما على ظهر الأرض مسلم غيرنا. Тхо мара кхы бусалба нах а доацаш укх лаьтта, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, укх лаьтта дийна ялх бусалба саг вар, по счёту дийна, эрсий меттала аьлча, ялхлагӀа вар со вар, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Иззал хьалха иман диллачарех хиннав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Иштта дийна цу Элчан уллув лаьттав из, صلى الله عليه وسلم, шозза хӀижрат даьв из, эггара хьалха Хьабаши мехка асхьабаш дӀа а бахийта, гӀийла бараш, ӀотаӀа бараш, дегӀа ийша бараш Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа а бахийта, Хьабаши мехка эггара хьалха даь долаш дола хӀижрат, царца цхьана хӀижрат де вахачарех ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. ШоллагӀа дийна Мадинате Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макке йита-йита Мадинате дӀаводача хана, цу хана дийна иштта Элчанца, صلى الله عليه وسلم, Мадинате дӀа а ваха, хӀижрат даьчарех ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. ТӀаккха цун дозал хьо дувца везача, цун белхаш хьо дувца везача, дийца варгвоацаш дукха дозалаш долаш саг ва из. Бадр гӀазоте лаьтта саг ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Ухьуд гӀазоте лаьтта саг ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Хандакъ гӀазоте лаьтта ва. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа-хьа мел иха долаш дола наькъашкахьа, Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, цхьана уллув волаш цунца лийнна ва, цу Пайхамаро дӀа мел лайза болаш бола ког гӀазот водаш, цу Элчанца, صلى الله عليه وسلم, гӀазоте лаьтта саг ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Цу тӀа дийна, из Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дозалех цхьаькха дозал хьоахаду Ӏаламнаха, да, Абу ЖахӀал яхаш волаш вола Даьла моастагӀа, Пайхамара асхьабех кегийчар дийна, из вожаваь, цох лата-лата, из ве гарга кхаьчача хана, из эрсий меттала аьлча, из добить ваьр вий, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд ва аьле оал Ӏаламнаха. Хьузайфата йоах, رضي الله عنه, Хьузайфа ибн аль-Яман яхаш волаш вола воккха Пайхамара сахьаби ва. Цо йоах: كان أقرب الناس هديا, ший дийна дунен чу цо дӀабаьхьа болаш бола наькъага хьежача, وسمتا, цун дийна къамаьл лорадар, цунга хьежача, иштта дийна, ودلا, иштта цун дийна кӀаьда хилар, Ӏимерза хилар, цунга хьежача, أقرب الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанна эггара тарагӀа вар из вар хьона, йоах, цун дегӀа оамалга хьежача, цун гӀулакхашка хьежача, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд Пайхамара асхьабашта юкъе эггара дийна Даьла Элчанна тарагӀа вар Ӏабдуллахь ибн МасӀуд вар хьона, йоах. Ну, сибата Ӏа аьлча дийна Пайхамара асхьабашта юкъе сибата эггара чӀоагӀа Даьла Элчанна тара хиннар мала хиннав аьнна аьлча, берригаш Даьла Элчан асхьабашта юкъе эггара чӀоагӀа Даьла Элчанна сибата тарагӀа хиннар Цун йиӀий воӀ Хьасан ва, тӀаккха Хьусайн ва. Хьасан ФатӀимата воӀ ва, رضي الله عنها. Ӏаьли воӀ ва. Ӏаьли ФатӀимати марсесиг ба. Ӏаьла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь-веший воӀ ва. ФатӀимат Пайхамара йоӀ я. Цун тӀехьенах цун йиӀий воӀ ва Хьасан. Эггара чӀоагӀа Даьла Элчан сибата, куца тарах хиннар Хьасан ва. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда цун оамалги, цун гӀулакхаги, цо леладеш дола гӀулакхашка хьежача, эггара чӀоагӀа цун гӀулакхаги оамалги долча тарах вар, йоах Хьузайфата. Иштта кхетадеш да цо аьнна долаш дола дош. Цхьан дийнахьа, дий хьона, Ӏабдуллахь ибн МасӀудах дувц-кх, дий хьона, цхьан дийнахьа дӀа сом хьабаккха аьнна гаьна тӀаваьлча, дий хьона, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд хьо дийгӀа, вайга вар, гӀийла вар, хьо хьатӀавала аьнна, асхьабаш хьатӀаваьхкинге, дий хьона, кӀалхара хьалхьежалаш бола асхьабаш, цун, дий хьона, носташ бӀаргаяйнай, гӀийла йолаш, еткъа йолаш носташ бӀаргаяйнай цун. Уж белабеннаб Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Уж белабеннаб, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, сенах дела шо, аьнна, аьннад: «لرجل عبد الله أثقل في الميزان يوم القيامة من جبل أحد», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу Ӏабдуллахьа ког бий, аьннад, цун ког кхоана къематдийнахьа мизан тараза тӀа Ухьуд лоамал беза хургба шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иззал веза асхьаб ва Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Из вовзаре, цун тарих довзаре, е кӀезигагӀа долаш дола боарамаш мукъагӀа бусалба саго шийна Ӏомадар, цкъа ладийгӀачул тӀехьагӀа из диц ца дар а тоам ба. Из Ӏабдуллахь ибн МасӀуд валар маца хиннад аьнна аьлча, хиджри календарга делча, 32-ча шера веннав из, 32-м году по хиджри дӀакхелхав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Мел ха яьнна вар из аьнна аьлча, 60 шерал дехьа ваьнна вар из, йоах. Цул совленах цун хинна долаш дола шераш лорадаь дац, ховш дац, тешаме. Но тешаме дар да, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда 60 шерал дӀадехьа ваьнна хилар, 60 лет дӀадехьа ваьнна хиннав из дунен чу вагӀача хана. Из леча хана, дий хьона, тӀехьара цун хиннача белхах болх хьоахабу, «Усдул-ГӀаба» яхаш цхьа жай да-кх, Ибн Асира яздаь. Цо хьоахаду цу жайна чу, цхьан дийнахьа из хьавоагӀаш латташ Мадинате. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд Мадинате гӀолла хьавоагӀаш латташ, цунна, дий хьона, цхьа саг духьалкхийттар, йоах. Цу саго аьлар цунга, йоах: «Я Ӏабдуллахь, — аьлар, йоах, — сона, дий хьона, селхан Даьла Элча бӀаргавайнав сона, صلى الله عليه وسلم, гӀан набарахь». ТӀаккха Пайхамар дӀаваьнна 21 шу ха хиннай из. 21 шу ха хиннай Пайхамар дӀаваьнна, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чура. Из Ӏабдуллахь ибн МасӀуд цу хана чу. Из леча хана. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн МасӀудага аьннад цу саго: «Хьо бӀаргавайра сона, Даьла Элча бӀаргавайра сона гӀан набарахь», — аьлар цо, йоах. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, минбара тӀа латтар хьехам беш. Хьо кӀезига юстара вар. ТӀаккха, дий хьона, Элча дӀакхайкар хьога, йоах, صلى الله عليه وسلم: «هلم يا عبد الله, хьавола, хьагарга вола, Ӏабдуллахь», — аьнна, аьлар цо, йоах, хьога. Из ма аьннадий, дий хьона: «وقد جفيت بعدي». Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, соца гаьна ваьннав хьо, аьлар сога, йоах. Цу саго хьога иштта, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьога хьа а кхайка, минбара тӀара иштта аьлар, йоах, цу гӀан набарахь. ТӀаккха: «والله رأيت هذا», ай, хьа Даьла духьа бакъдар ала сога, аьлар, йоах, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Бокъонца из гӀа бӀаргадайна дий хьона, аьнна. Дайнад цунна, аьлар, йоах. Цига Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлар цунга, йоах: «Аз Даьла духьа дехар ма ду хьога, сона тӀехьа дакъа ламаз даллалца укх Мадинатера ара ма валалахь, иштта Ӏа сайна тӀехьа дакъа ламаз деча хана, сайна дакъа ламаз де дӀаоттача нахаца хьо хилар деза сона», аьнна. Цо кхетадаьд, дий хьона, из гӀа шийна бӀаргадайнад аьнна аьлча цу саго, Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай шиъ къаьстта дукха ха я, хьо сона гарга ва веза аьнна шийга аьлча, гӀан набарахь хьавола аьнна аьлча, значит, дий хьона, ший вала ха гарга еннар, дий хьона, иштта кхетадаьд цо цу гӀанах. Дукхача денош даьханзар цо, йоах, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, е хира иштта дӀакхалхар из, йоах, цу деношка. Иштта саг хиннав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цу Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дувц: «حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчано дийцар тхога, йоах, «وهو الصادق المصدوق», из Элча мишта ва аьнна аьлча, ше бакълувш волаш, ше хьадувцаш долаш дола хӀаманга лакха волча АллахӀа бакъваь волаш вола Элча ва хьона из, йоах. Из куцаш белгалдахар укх къамаьлагахь, укх хьадисагахь, уж куцаш ше бакълувш волаш, Дала бакъваь волаш аьнна, цо из белгалдахар маӀан малагӀа да аьнна аьлча, Ӏаламнаха йоах, хӀанз укх хьадисагахь хьадувцаш долаш дола белхаш, цхьадола белхаш Даьла оагӀорахьа вахьи долаш мара ха йиш йолаш дац, шоллагӀа долаш дола белхаш лорашта мара ха йиш йолаш дац, йоах. Геттара кӀоарга баьннача. Цу заман хӀаьта лорашта хайнадац укх хьахьоахаш долаш дола хӀамаш. Из бахьан долаш, ший къамаьл хьадувцалехь, Даьла Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم, хьадувцалехь, е Элчагара е къамаьл хьадийца волаш вола Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, из Элча, صلى الله عليه وسلم, харцле йиш йолаш вац шоана, йоах. Бакълувш вола Элча ва хьона из, йоах. Е хир фу йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة». 40 дийнахьа шох хӀаравар шун наьна керахьа из воаллача ханахьа хий долаш 40 ди доаккх хьона цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Эрсий меттала аьлча, цун зачатие хулаш йола период да из, из хий, дий хьона, 40 ди ха йоаккх цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа: «ثم يكون علقة مثل ذلك». Цул тӀехьагӀа 40 ди ма даьллинге, кхы а 40 ди доаккх хьона цо, йоах, из морг, дий хьона, 40 ди доаккх хьона цо, доттаденна цӀий долаш. Доттаденна цӀий долаш, цу хих дийна доттаденна цӀий хьахул, преобразоваться ду цо. Этап я из, дийна, развитие плода, эрсий меттала аьлча. Вай Элчано белгалдоахаш, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа, ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀехьагӀа, дийна, цкъа кхаллал йолаш йола дулх чӀегӀалгий, из массал, дийна, дулх хьахул цох, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта 40 ди ма даьллинге. Цул тӀехьагӀа 40 ди доал, ثم يرسل إليه الملك. Цул тӀехьагӀа цунга Дала малейк дайт. Цу керахь долаш долча цу хӀаманга. فينفخ فيه الروح. Цул тӀехьагӀа, дийна, цу малейко цунна са чудохийт. Лакха волча Дала са чудахийт цу керахь долча бера, аьле, цу хана чухь лакха волча Дала са чудохийт цох. Из фу ха я аьлча, вай 40 деношца оалаш, бетташца вай из лаьрхӀачул тӀехьагӀа, биъ бутт ма баьллинге, цу момента, биъ бутт ма баьллинге, са Ӏочудохийташ да цу керахь долаш долча хӀама. Из бахьан долаш, цу ханалца хьа, дий хьона, цхьа биологически цун вахар дале а, хӀана аьлча наьна организма дӀахоттаенна цхьа плод ма йий из. Цу нанас Ӏобувшаш болча кхачаца, дий хьона, развиваться деш. Биологически вахар цун дале а, хӀаьта, дий хьона, биъ бутт баьлча мара бокъонца са чудолаш, адам долаш, бер долаш, бокъонца, дий хьона, из са чудахар цунна дӀаоттац. Из бахьан долаш Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхы а 40 ди ма даьллинге са чудохийт цунна. Деррига хул из 120 ди, 120 дней хул из. Бетташца Ӏа лаьрхӀача биъ бутт хул из. Биъ бутт ма баьллинге, из керахь долаш дола бер са чудолаш, бокъонца бер хиле дӀаоттац. Цудухьа йоах цо из, иштта малейк дайт. ويؤمر بأربع كلمات, лакха волча Дала цунна диъ дош дӀаязде аьле, дий хьона, амар ду, йоах, цо хьадайташ долча малейкага. بكتب رزقه, цун рузкъа дӀаязде, وعمله وأجله وشقي أو سعيد. Цун, дий хьона, Ӏамал дӀаязде, иштта цун Ӏоажал дӀаязде, цо мел ха йоаккхаргья укх дунен чу. Цун рузкъа дӀаяздеш мо. Иштта, дий хьона, из даькъала хургва, даькъаза варгва, цо фу ховш да дӀаязде аьнна, лакха волча Дала иштта амар ду цунга, йоах. Е этапаш лакха волча Дала Къуръан чу белгалйоах ераш. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين, йоах лакха волча Дала. Оаха хьакхеллав хьона, йоах, саг. ЦӀенача топпарах хьакхеллав оаха из, йоах. Цига вувцар Адам пайхамар ва лакха волча Дала. Цул тӀехьагӀа оаха тӀадам хий даьд цох, йоах, тешам йолча метте оаха лорадаьд из, йоах. Наьна керахь лорадаьд оаха из хий, йоах лакха волча Дала. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما, йоах лакха волча Дала. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цу хих, дий хьона, оаха доттаденна цӀий даьд хьона. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цкъа кхаллал йолаш йола дулх чӀегӀалгаяьй хьона оаха цох. Цул тӀехьагӀа فخلقنا المضغة عظاما, цу дулхах, дий хьона, цул тӀехьагӀа техкаш яьй оаха, йоах лакха волча Дала. فكسونا العظام لحما, цул тӀехьагӀа уж техкаш цу тӀа, дий хьона, дулх тӀаделлад оаха, йоах лакха волча Дала, цу бера. ثم أنشأناه خلقا آخر, цул тӀехьагӀа, дий хьона, цхьаькхаза, дий хьона, кхоллам баьб оаха цох, йоах. Имеется в виду, тӀаккха са чудахийтад оаха, йоах лакха волча Дала. فتبارك الله أحسن الخالقين, цӀена ва-кх, беркате ва-кх кхоллачарна юкъе тӀехьа туллаш волаш вола лакха вола Даьла, беркате ва-кх, аьнна, иштта лакха волча Дала хьоахадаьд из. Цу хьалхагӀа укх хьадиса маӀан доаккхаш, укх хьадиса хьадоахаш долаш дола ахькамашка Ӏаламнаха аьнна дукха белгалдаьха ахькамаш да. Ахькамаш фуд аьнна аьлча, шарӀагӀа лораде дезаш дола бехкамаш да уж. Цу керахь долаш долаш дола бер, цун, дий хьона, ахькамаш дукха дийцад. Тахан вай дахаш, вай замангахьа бусалба наха ха тоам болаш, из ца хар, дий хьона, лакха волча Дала царна из ца хайча, дий хьона, бехказа лохаргйоацаш, иштта, дий хьона, бусалба саг бехке волаш уж Ӏомаде, иштта дукха ахькамаш да. Масала, цу керахь долаш дола бер, укх хьадисо хьахайтар, цун, дий хьона, вахар мишта да, цун вахар, дий хьона, даржаш мишта да, лакха волча Дала хьабелгалдаьккхар. Цул тӀехьа Ӏаламнаха барт тайнаб, из биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа цу кера долаш дола из бер дӀадаккхар, доккха долаш дола къа долга, бокъонца дийна долаш, наьна кийрара арадаьнначул тӀехьагӀа дийна долаш, бер дийначун хулаш болаш бола къа я цун хулилга барт тайнаб Ӏаламнаьха. Биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа из бер дӀадаьккхача. Цул тӀехьагӀа из ха тоам ба, хӀана аьлча нах тахан шоай безам бар леладу, цхьаккха дий хьона шоай фу леладу ца ховш дий хьона, сона дезац, масала дий хьона, сона дий хьона, дӀа дий хьона, сона леладе могаргдац, са дукха бераш да, сона дезацар из. Лакха волча Дала дий хьона хьалоатташ долаш дола рузкъа, бокъонца дий хьона ший цу рузкъах хоадаваргвоацанза хеташ, хьатӀадоагӀаш хӀама дац сона яхаш а. Масала дий хьона, бокъонца из бер хьахинначул тӀехьагӀа из дӀадоахаш, биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа нагахьа санна из дӀадоаккхе, бокъонца Ӏодаьчул тӀехьагӀа дийна долаш дола бер дер санна къа дӀаязду лакха волча Дала, иззал доккха къа да из бер биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа из дӀадаккхар яхар. Цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха цхьацца дийна дӀахо йолча ханашка цунга башхалонаш я Ӏаламнаха юкъе. Цхьабола Ӏаламнаха аьннад, из хьалхара этап яр, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хий долаш йоаккх цо яха йолча этапе хьалхара яр. Цу этапа 40 ди да-кх из, первый 40 ди. Цу 40 дийнахьа нагахьа санна цо из бер хьахургдоацаш долаш дола бахьан дой йоах, цунга Ӏаламнах башха баьннаб. Цхьабола Ӏаламнаха из хадда 100% хьарам да аьннад, масала, имам Малик мазхӀаба болча Ӏаламнаха. Цхьабола Ӏаламнаха из карахӀат да аьннад, из дукхагӀчар аьннад, крайне нежелательно да из аьннад, из дар хьалхара 40 дийнахьа. Цхьабола Ӏаламнаха да из могаш, 40 ди далале хьалхара. Амма бакъда 40 денал дӀатӀехьадаьнначул тӀехьагӀа фу хьукам да цун аьнна аьлча, дукхагӀа болча Ӏаламнаха 40 денал из дӀатӀехьадаьнначул тӀехьагӀа бокъо яц йоах из дӀадаккха. ТӀаккха. ТӀаккха 40 ди доагӀа, тӀаккха 40 ди доагӀа, иштта дийна лакха волча Дала оттадаь боарамаш да уж, лакха волча Дала биъ бутт ба-кх уж оттабаь, са чудохийташ йола ха. Нагахьа санна йоах, масала, ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха йоах, Рамлечо йоах, нагахьа санна йоах, са чудохийташ долаш дола ха белгал ма яьннай вайна йоах, хадда хьарам да хьона йоах из, са чудахийтачул тӀехьагӀа из бер дӀадаккхар, биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа из дӀадаккхар, хадда 100% хьарам да хьона йоах Рамлечо. Амма бакъда йоах, из цул хьалха йолаш ха я йоах, из са чудахийталехь йолаш ха. Из ха, са чудохийташ йолаш ха гаргагӀа мел йоагӀа, тӀехьа хьарамагӀа долаш, кхы а хьарамагӀа долаш, кхы а хьарамагӀа долаш, иштта из гарга мел йоагӀа, доккхагӀа къа дӀаяздеш да хьона йоах. Цу тӀа цу Мухьаммада бусалба нах ловзар де мегаргдац, кхалнах мегаргдац, е маӀа нах мегаргдац. Цу тӀа бусалба саго кхетаде деза из. Цу дезалхочун Дала хьахьожадаь рузкъ да хьона, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, Дала цун рузкъ дӀаяздайтад хьона. Нагахьа санна из дезалхо дунен чу ваьлча хьона хьайна Дала рузкъа хоадаваргва аьнна хете, харц я хьа уйла. ХӀана? Лакха волча Дала хьона дий хьона рузкъ яздеш мо, цу хьона Ӏовеш волаш волча дезалхочун лакха волча Дала цхьа рузкъ яздаьд цунна. Хиланза даргдоацаш, бокъонца дий хьона Дала рузкъ яздаьд из бер, из дезалхо. Из дезалхо хьа цӀагӀа мел волча хана Дала дий хьона, цунна хьахьожаде мел дезаш долаш дола рузкъ хьа цӀагӀа чудоагӀаш да из рузкъ. Цу тӀа дий хьона, цох дий хьона саг рузкъа вохаргва яхар а нийса дац. Из бахьан долаш лакха волча Дала бехк боахаш цу мо болаш болча наха лакха волча АллахӀо: «ولا تقتلوا أولادكم من إملاق», йоах. Оаш шоай дезал боа ма белаш, шоай бераш доа ма делаш, йоах лакха волча Дала, къел шоашта тӀаяркх ераш доа ма делаш, йоах. «نحن نرزقكم وإياهم», йоах. Тхо шоана а, царна а рузкъ луш тхо да хьона, йоах, тхо аьлча лакха волча Дала вувцар ше ва. Цу тӀа дий хьона АллахӀа рузкъ хададолаш дац, лакха волча Дала укх лаьтта дий хьона Даьла рузкъ, къематдийнахьа хьадаллалца дий хьона Дала укх лаьтта адамашта а, оалхазарашта а, хьайбашта а лакха волча Дала ший рузкъ дӀалоаттадеш да, цох теша декхар ва бусалба саг. Цу тӀа дий хьона из болх бовзаре, цунах дий хьона бусалба саго пайда эцаре, чӀоагӀа дий хьона чоалхане да, довзан даргдоацаш да. Цу хьадисагахьа са чудахийтар хьоахадаьчул тӀехьагӀа лакха волча Дала вайтача Элчано хьоахаду: «ويؤمر بأربع كلمات», диъ дош дӀаязде аьнна, амар ду цу малейкага: «بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد». Цун рузкъ дӀаязде аьнна. Рузкъ яхаш долаш дола хӀама, лакха волча Дала оттадаь долаш дола рузкъ бусалба сагагахьа шиъ да. Хьалхардар малагӀдар да аьнна аьлча, вообще рузкъ яхаш дола хӀама бусалба динагахьа фуд аьнна аьлча, е меттига леладеш дола дош да-кх из рузкъ. МоллагӀа саго пайда эцаш долаш дола хӀама дий, цох рузкъ аьле оал. Ахча из дале а, лаьттара хьатӀабоала сом из бале а, е дий хьона хьа чувахаш долаш дола фусам из яле, цох пайда эц. Масала дий хьона хьа сесаг фусам-нана из яле а, цох деррига дий хьона рузкъ аьле оал цох. Из рузкъ лакха волча Дала дайташ долаш дола рузкъ шин тайпара да. Цхьадар да дий хьона «ما ينتفع به الإنسان وهو نوعان». Шин тайпара да из: «رزق يقوم به البدن». Цхьадола рузкъ да хьона сага дегӀага дӀаотташ долаш дола рузкъ да хьона. ШоллагӀа долаш дола рузкъ да «ما يقوم به الدين». Сага дин дӀаотташ долаш дола рузкъ да. Масала, хьона Дала денна долаш дола Ӏилма, е хьона бенна болаш бола дина кхетам, из а Дала хьона денна рузкъ лоархӀаш да. Иштта хьона Дала денна долаш дола сомаш, е хьона Дала доссадаь долаш дола рузкъ, из а дий хьона лакха волча Дала, ахчаца дале а, сомашца дале а, ялатаца дале а, из а рузкъ лоархӀаш да. Цу тӀехьа Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة». Шух цхьанне хийла дий хьона ялсмале гӀоргволаш волча сага Ӏамал хьайо ше мел вахача хана. «فيسبق عليه الكتاب», цул тӀехьагӀа дий хьона, е хера из Дала тхьовра дӀаяздаь долаш дола хӀама дарий, из хьалха а даьле, е хера дий хьона цу саго, «فيعمل بعمل أهل النار», жожагӀате гӀоргболаш болча наьха Ӏамал хьаю цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун маӀан фуд аьнна аьлча, цун маӀан имам аль-Хьафиз Ибн Раджаб аль-Хьанбали яхаш волча Ӏаламсаго белгалдоаккх. Ибн Раджаба йоах, Дала къахетам болба цох: цхьавола саго кхета ма дой, масала дий хьона, мишта да из, аьле хоатте, саго харцахьа кхетадой Элчан дош, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна цунга Дала яздаь долаш дола рузкъ дий хьона цхьан тайпа дале, тӀаккха сага дий хьона ший лоӀам беций аьнна хет сага. Цига ловш дар из дац. Лакха волча Дала хӀара сага лоӀам беннаб, лоӀам яхар выбор яхилга да. Сага Дала хьанал дар белгалдаьккхад, хьарам дар белгалдаьккхад. Ялсмале гӀо бола никъ белгалбаьккхаб, жожагӀате гӀо бола никъ белгалбаьккхаб. Цу тӀа дийна лакха волча Дала низ баь бац сага тӀа цига хоржам бе. Низ баь бац АллахӀа. Амма бакъда укх хьадиса ловш дар йоах аль-Хьафиз Ибн Раджабо: «إن خاتمة السوء تكون بسبب دسيسة باطنة للعبد لا يطلع عليها الناس». Из саг дийна, масала, дунен чу вахача хана, ялсмале гӀо болаш болча наьха Ӏамал хьаеш ва из, йиххера тӀеххьара из дуненах дӀакъасталехь, жожагӀате гӀо болаш болча наьха Ӏамал хьаергья цо, тӀаккха жожагӀате гӀоргва из яхар. Фу маӀан да хой хьона йоах? Цу саго гучахьа хьалелаеш йола Ӏамал, бусалба наха юкъе гучахьа цо хьалелаеш йола Ӏамал дика Ӏамал хургья цун, амма бакъда цун дег чу е цун дегӀагахьа цхьа къайла долаш дола сакхат да. Къайла долаш дола сакхат да из, хьулдаь адамашта бӀаргагуш дац из, амма бакъда цун дег чу доаллаш да из сакхат. Цу сакхато хӀалакве, ший мел яь йола Ӏамал юхаяйте, цунга цхьа харц болх хьа а байте, лакха волча Дала жожагӀате вахийт из йоах. Из да хьона цо ловш дар йоах. Иштта да хьона йоах, масала, цхьавола саг, ма Дала хӀалакваь саг ва-кх ер аьнна аргдолаш хул хилаций. Масала, дийна, во мел долаш дола хӀама хьалеладу цо, Ӏоасал лелаю цо, бокъонца дийна, бусалба наха дийна, цхьа бусалба динга ийрча лоархӀаш мел долаш дола белхаш хьаду цо. Амма бакъда йиххера тӀеххьара дийна лакха волча Дала цун тӀехье даькъала е тарлу. Из бахьан долаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна нахьи даьд, хьанехк даь саг болх лелабеш ва из, из-м жожагӀате гӀоргволаш саг вар аьнна пӀелг тӀахьекха, хьанехк даь саг жожагӀате гӀоргва аьнна цӀи яьккха ала бусалба наха бокъо енна яц. ХӀана? ТӀеххьара цох фу хургда хац, АллахӀ воацачоа хац цох фу хургда. Е из венначул тӀехьагӀа цох фу хургда хац, АллахӀ воацачоа. Цу тӀа дийна цох къиссат да вайна, чӀоагӀа дийна, пайдане долаш, цхьан дийнахьа дийна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀанз укх къиссаташа белгалдоаккх укх хьадиса маӀан. Пайхамар гӀазота волаш, Пайхамара асхьабаш гӀазота болаш, цхьа нах бар тӀом беш. Цу Пайхамара тоаба юкъе вар цхьа саг йоах, Элчан асхьабаша хьадувцар. Из саг дийна чӀоагӀа латар из йоах, кераста наха чӀоагӀа латар из йоах. Йиххера дийна, сов чӀоагӀа дийна из царех лата, цхьа саго аьлар йоах: «Даьллахьа, тахан ма чӀоагӀа атта дар-кх цо вайна е да», аьлар йоах цу саго. «Ма чӀоагӀа тӀом бар-кх цу саго», аьнна. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «Из Ӏа вувцаш вола саг жожагӀате гӀоргволаш саг ва хьона», аьнна. سبحان الله. Из Ӏа вувцаш вола саг гӀазот латташ ва из Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. Лата-лата волча Пайхамарга а даьккхад цо, صلى الله عليه وسلم. Кераста наха лийта-лийта волча, бокъонца Пайхамара асхьабашта гӀо а даьд цо, бусалба саг ва из. لا إله إلا الله оалаш саг ва из. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ма аьннад, цун новкъост, сага новкъост Элчана юхе вагӀар йоах. Хьалкхосса вахар из йоах, из саг волча, Элчано вувцар, са новкъост ма вий цо вувцар, аьнна. Цу саго йоах дийна, со дӀагарга ма ваьннга цу сага, дӀа дийна бусалба нах бар йоах, шоай лозабаь, човнаш яь, боабаь нах хьалохьабеш, уж лехаш цу кераста наьха дакъашта юкъе а, бусалба наьха дакъашта юкъе а, бусалба нах лохаш, боаккхаш, цу сага тӀакхаьчача, бӀаргадайра сона йоах сурт дийна, из саг дийна, стрелашца дийна, човнаш яь вар из йоах. Йиххера дийна, сона бӀаргагуш йоах дийна, ший шалт, ший тур хьатӀаоттадаь, ший накъа тӀа дийна, ший чен из тур хьачакхдаьккхар цо йоах. ХӀана аьлча, из лазар дийна шийна ла ца ла, шийна из валар сиха де аьнна, из хӀама хьадар цо йоах, шийна хьатӀадоаладар цо йоах. Цу тӀа дийна из бӀаргадайча кхийттар со йоах, Элчано яхар фуд, صلى الله عليه وسلم, йиххера дийна цунна хӀама иштта хиннад. Из бахьан долаш цу хьадисага Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, юхавера со йоах Элчанга: «Валлахьи, хьо Даьла Элча хилар бакъ ма ду аз, кхы а чӀоагӀа тийша ма тийшар со хьо Даьла Элча волга. Ӏа хьадийца долаш дола хӀама бӀарга ма дайра сона, жожагӀате гӀоргволаш вола сага болх цунга бӀарга ма байра сона», йоах. ХӀана аьлча шийна этта, шийна теха венна волаш вола саг, е хьалъайвенна венна волаш вола саг, шийна валар тӀадена волаш вола саг, умышленно шийна валар тӀадена волаш вола саг, цун бекхам жожагӀате ба йоах лакха волча Дала. Цу тӀа дийна из да цхьа масал. Цо хьалелаяь йола Ӏамал, царна гучахьа йола Ӏамал а, гӀазот деш волаш, бусалба волаш, Элчан, صلى الله عليه وسلم, цунца дийна гӀазота ваха латта саг ва, гучахьа царна хьабӀаргагуш дар ялсмале гӀоргволча наьха болх ба. Цунах из тешал деш ба бусалба нах, гонахьа болаш бола нах, чӀоагӀа дийна гӀо дар цо яхаш. Амма бакъда Элчано яхар кхыдар да, бокъонца дийна царна хьабӀаргагур кхыдар да. Иштта цу тайпа дийна къиссатех цун противоположный аргда-кх вай эрсий меттала аьлча. Цхьа къиссат да Пайхамара асхьабашта юкъе, е хьадис вай дикагӀа кхетаргдолаш хьоахадеш да вай, е мо йолаш моттигаш дукха я. Амма бакъда уж шиъ хьоахадича кхоачам хургба вайна, إن شاء الله. Усайрим яхаш хиннав Пайхамара сахьабех цхьа сахьаби. Из фу саг хиннав аьнна аьлча, Хьузайфа ибн аль-Яман яхаш Пайхамара сахьаби вий, безагӀа болча асхьабех сахьаби ва-кх Хьузайфа. Хьузайфата родной нанас яьча йиший воӀ хиннав из, Усайрим яхаш. Ше мел йоаккхача хана дийна кераста волаш, Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара даӀватаца моастагӀал деш волаш, хьавена саг ва Усайрим яхар. Цу Усайрима цӀи мишта я аьнна аьлча, Ӏамр ибн Сабит яхаш хиннав из. Ӏамр ибн Сабит, Усайрим аьле воаллаш хиннад цох. Из саг цхьан дийнахьа дийна хаьттад цунга, сел чӀоагӀа дийна цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, динца моастагӀал хӀана ду Ӏа, мича моастагӀал ду Ӏа цунна аьнна аьлча, цо аьннад дийна, цхьа хӀама да са, аьннад, цунца моастагӀал де, малагӀа дар да из аьнна аьлча, аьннад цо, Со сай дунен мел йоккха, дий хьона, аз буаш бола кхача риба йий, цу рибаца кхача боаккхаш хьавоагӀаш ва со, тахан са напагӀа а цу рибаца да, аьнна, аьлар цо, йоах. Амма бакъда цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, тахан хьарам деш да из, аьлар, йоах, из риба. ТӀаккха, дий хьона, из, со цунна тӀехьа воале, из дита дезаргдий са, са рузкъа дӀаха дергда яхаш, иштта керта чу уйла елла лелаш саг вар из, йоах, цу заман. Из Усайрим яхаш вола саг. Дукха Ӏаламнаха хьоахадаьд из иштта. Амма бакъда цхьан дийнахьа, дий хьона, из ший даь-воша волча, Хьузайфа волча вахача, дий хьона, мичаб аьнна, из Хьузайфа цо хаьттача, Даьллахь, иштта гӀазоте багӀаб, Ухьуде багӀаб аьнна аьлча, царна тӀехьа ваха, Ухьуд гӀазоте дӀаэттав из, гӀазоте. Цига, дий хьона, бокъонца Дала иман чудоссадаьд цу сага дега чу. Цига бокъонца, дий хьона, Элча бакъваь, صلى الله عليه وسلم, латаэттав из цу кераста наха. Пайхамарца цхьана. Из куц бӀарга ма денге, дий хьона, тӀа а баха цу Усайримага, лозаваь, чов яь волча Усайрима тӀа а баха аьннад: «Э, аьннад, Ӏа фу леладу, аьннад, дӀавала тхона юхера, аьннад, дӀагаьнавала». Из латаш воаллача хана тӀа асхьабаша оалар, йоах: «ДӀагаьнавала тхона юхера, дӀавала, юстара вала», аьле, оалар, йоах. Шоашка ваьнна из леташ, хӀана аьлча из керастал тӀехьа лаьттан хӀанзалца. Цудухьа чов яь волаш, дий хьона, из саг тӀакхаьчача асхьабаша, дий хьона, цар хаьттад: «Э, аьннад, хьо мишта кхаьчав из, аьннад, дий хьона, хьо мишта латав, аьннад. Е, дий хьона, хьай гаргарча наха тӀаэтта венав хьо из, масала, Хьузайфата, хьай наьна-вешийна тӀаэтта венав хьо? Е кхыча гаргарча наха тӀаэтта венав хьо? Е бокъонца бусалба дин бахьан долаш Элчанна, صلى الله عليه وسلم, цунна, дий хьона, тӀаэтта венав хьо, цунна ди даккха венав хьо, гӀазоте волча хана иштта мара ваха йиш яц хьона», аьнна, аьннад цунга асхьабаша. Из маьнга Усайримо аьннад: «Валлахьи, аьннад цо, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цунна гӀо де, цун дина гӀо де мара ара ма ваьнна вац цо из», аьнна, аьннад цо. «Согара, дий хьона, салам кхайкаде цу Элчанга, صلى الله عليه وسلم», аьннад цо. Ше кхы дӀатӀакхоачаргвоацилга хайна цунна Элчан лозаваь волаш, чов йолаш, е хера, дий хьона, из цига дӀакхелхав из Усайрим. Элчанна тӀа а баха: «Ай, Усайрим яхаш вола саг хьа а вена гӀазот даь, иштта хьога салам дӀале», аьнна, иштта дӀакхелхар маьнга Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إنه من أهل الجنة», аьннад. Из саг, дий хьона, ялсмале гӀоргболча наха ва шоана, аьнна. Ший дунен чу вахача цкъа, дий хьона, сужуд даь, цкъа ламаз даь хиннавац, цкъа ламаза корта яь хиннавац, хӀана аьлча кхоаваь вац ламаз де. Шийна, дий хьона, иман дег чу Ӏодожаш ваха ва Элча, صلى الله عليه وسلم, цунна гӀо де вахав. Ший дунен чу мел йоаккхаш йола ха бокъонца жожагӀате гӀоргболаш болча наьха Ӏамал хьаеш хиннав, е хера Дала, дий хьона, дог хьа а дийла, АллахӀа, дий хьона, цу сахьате ше хьанийсваьча дийнахьа, дий хьона, ший наькъа тӀа дӀа а кхалхаваьв, е хера эггара сий долаш долаш дола Даьла Элчан дегӀ, صلى الله عليه وسلم, эггара сий долаш волаш вола Элчано ялсмале гӀоргва аьнна тешал даьд. Цу тӀа, дий хьона, из, дий хьона, خاتمة السوء яхаш долаш дола, во чаккхе яхаш долаш дола хӀама, дика чаккхе яхаш долаш дола хӀама, иштта къоастадеш да из, да Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم, цу хӀамах, дий хьона, бусалба саго дог даха деза, цо, дий хьона, бусалба саг, дий хьона, ший, дий хьона, хӀама, цо, дий хьона, ладар дита йиш яц, бусалба саг даиман, дий хьона, фийла хила веза, дий хьона, са чаккхе мишта хургья хьогӀ яхаш, ше лелаеш йола Ӏамала тийша воацаш, Даьла къахетамга сатесса волаш, дуӀа деш, дий хьона, иштта дӀаваха везаш ва-кх бусалба саг. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо, дий хьона, саго хьаеш йола Ӏамал, дий хьона, ялсмале гӀоргболаш болча наьха Ӏамал хургья, е хера дийнахьа жожагӀате болаш болча наьха Ӏамал хьа а яь жожагӀате гӀоргва из, валга ха кхаьчача хана, аьнна, цхьан метте белгалдаккхаре, шоллагӀча метте Элчано, صلى الله عليه وسلم, жожагӀате гӀоргболаш болча наьха Ӏамалах Ӏамал лелаергья цо, цул тӀехьагӀа е хера лакха волча Дала, дий хьона, цунна яздаь долаш дола китаб совдаьккхе, хьалхадаьккхе из, АллахӀа, дий хьона, ялсмале дӀачувохийтаргва из яхаш долаш дола дош мишта кхетаде деза аьнна аьлча, эггара чӀоагӀа цунна чаккхе тоаеш долаш дола хӀама, эггара чӀоагӀа, дий хьона, бусалба сага мел чӀоагӀа гучахьа леладеш дола белхаш цо ца Ӏеш дале а, Ӏибрате Дала, дий хьона, лоархӀаш йолаш йола моттиге дог да, саго, дий хьона, ший дег чу долаш дола хӀама тоаде деза, ший дегӀага хьажа веза из, шийна чудоагӀаш долаш дола ший са, из цӀенде деза цо, из лораде деза цо, из эггара йоккха йолаш йола белгало я цун дикача наькъа тӀа из дӀакхалхар а, цун чаккхе дика хилар а. Лакха волча АллахӀа вай кхалхар даькъала долда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.